Mi faremo dare il buongiorno. Oh, guagliò. Ah, già, buongiorno. Dicevi, che partisse? Come Ah, sta? mi sono muto. Tutto a posto. Tony, senti, tu volessi fare una domanda. Siccome che stanotte mi sono sonnato che io morivo, no? Tony, ma se io moro, tu che fai? Cioè, chiagni, mi mi vieni a trovare al cimitero, che fai? Fammi E sentire. condoglianze ti faccio, come, come faccio io a te, il condoglianze. Eh, scusa, ma se io moro, come mi dai condoglianze? E sono dunque allora, gli amici miei. Ah. Ah, tu. E poi mi vieni a trovare al cimitero, Tony? Se dunque a tuo padre, non pagare. Ah, ah. Ma tu, ma tu mi vieni a trovare al cimitero? Ah. Sì, Tony? Co? Il fiore mi porto. Eh. Tony, ma che mi sarà una soddisfazione. A che buona che sono. Quando muori tu vieni al cimitero. Co? Oh, che maronna, ti voglio bene, tu muori bene a me. Co? E se muori bene pensi che sa fare un gesto più bello. A che c'è? E rose ti lo buttavo, che facevi? Allora, ti porto. Quando muori. Quando muori, ti porto. 100 mazze di ossa. Oh mamma mia, grazie, Sono dai. troppo, però. Ah, sono A troppo. 5,50. A 5,50. Allora vieni a trovare tutte le mattine. Eh. Mi rubaci c'è una fotografia, Ah. cosa, come fai? Fammi vedere. Allora vengo a chi cimitero gente? O cimitero su qua, va, sono là. A roba va, che E sono su là, qua. va. Ah, boh, ti porto là, no? Allora, fammi a trovare roba, io sono là. E ti porto là. Capisci? Ma quando muore? Si giovane ancora. Quando muore si giovane ancora. Vabbè, Tony. Ah. Ma un bacio a tutti i tuoi fans. Un bacio a tutti i miei fans e tanti auguri. E bacio di babà, bacio di bacio di sì. Tante belle cose.